تپوتے سے اس میں تپوتے تپوتے سے انہیں اتروا سو تروں تروا دروس يندقير سوري يرنو تغيب الكورة جادو لوين سوتني يفولا يحوج حسنا يندقير سوري وينك نزرع عن الخمج يمجب الرج وين يبدل يبس كيف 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 تحين يا ثلوين العادي يا سوت الشاشة نيدي ارنو ذحب استرى هوني برسكا ستسو هكا قوت شفنا لا بريد امكا السينيالين الحمد لله في اللام مزيانة زوف لك اقماء صوفيا نزول في لك يا سوت الشاشانيني نبذت كده ذبو غريد النيم يغنى غي صغلي اوريني برافو ثاني مرتنون وني عميل كاتسون ارنو ثرنو ميل جنسون واحد استرى نورا ميرسي ميرسي بور تون كومنتير مزيان ميرسي بور لو بارتاج كريم الزول لك نورا ميرسي بور لو بارتاج موح ميرسي بور لو بارتاج يا جماعة وين يبغانا يسالين يا وريلي اكزاكتومون الوغ هكا اكيد دونيس فوالا جو بونس كو يا دو سوجي فريمون امبورطون ترى جو متر بركان دي شي كاع لانفيتاسيون اوسي نسا دو سوجي امبورطون بون لا سيليبراسيون دو 5 جويلي سي دومان كنا نهضر في لاسي لاكي او ميم طون سكي سباس لاكتواليتي de ces derniers jours qui fait vraiment mal au cœur, qui donne mal au crâne. Tu vois les rousses de tahina de Wayne Kournemain. Je suis obligé de d'utiliser son langage parce que des inkeni ou khilalani me donne nagin. Je pense être devenu ce gars hier. Devenu ce Wayne Darron actuellement à Fesmesnuna. C'est vraiment grave à Fesmesn. Voilà. Arnaque. قال السيلونس هكي سي لامار
tu meurs, tu tais, tu meurs, parler meurt. Je pense que l'abd, alors que c'est la situation, on doit quand même prendre quand même certaines décisions importantes. Et d'être à cheval avec ces petits voyous en politique, la clochardisation politique du Nulfen ces dernières années, malheureusement, et du Tmour Tel-Lokulayel. Nous l'avons Renard Tchachmetz, Erbrevna, Renard Tchachmetz du Tmour. Nous avons une bouillie politique qui est à Ging, nous avons dit Erbreven, la Kabylie Tcherbrev, à cause d'eux. Tura, on s'attaque. يواث مثلنا غي قبيلين تي قبيليين اكتسيديرن دي ثمورتنا الغربة باش أسن الرنتو درثن سن تسادر كانت طابو تي تحيث مثلنا 2000 سي باسي ونسي جامي داغ سينيالينا غي روح اللايف ألور فغان هذا أسن الرن دوني تسادر كانت يران أون رياليتي آه إنه كي قرا يا غيول نويد غيول ما ذكيش ناضني كو زاني غارا يران خاز دا غيول وتي لغارا كان مكتش أو أوري لها كنا مكتش هذه لها ضغ يولا هذه لها ضغ انتو بغيض مي ليسونسيال وتي لها راه مكتش وتي لها راه خدام مكتش وتي لها راه حركة مكتش شاك شوز دون لا في سي ليميت داكور داك كنا كنا وتي لها راه رخيصة مكتش أخير الموت هو الذي هذه ديرا ثو درت ولا تي دير ماكتشيالمون أخير الموت أخير الهلاك أخير أكو كو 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 أينك نديري قبلت ولا ديرا غنكون ويكان تي لها راه ليسونسيال وتي لها راه مكون وين داكور دايور كاين قضاء ونا داليم دومي لايف جامي جو دون غير لا كريديبيليتي وني حمل نتقبلي وني حمل الجزائر وني حمل الناس ما ثنيس جاما وني فيك لوكازيون داليم خاطر ما كيست ما يهضر لا نو كاد يا دي ديماغوغ يا راسل لا نو كاد يسنى المسلاين ما وني نا كاني مثل الحاجه الهضور نسن سيرتا سيرتا ما تشيركو لا يا طابوكو الهضور نسن مثمنت مثمنت نيس تشورد لو بوازون أتشتغل هنا يضرب بيدي شغلي أنا بين ذكر الله كنت تسام كان شيء تح لما وانت قاعد زميل عاون دينا كنت سام اللي فخطر تسام أنا ذكر لو كان خطر مني عند لو كان كيس كيف يرد الاسبوار تسام أنا نيف الله مو بيرسونال ماش حالتك تكلم ده وانت قرا كاسي فود من لايف زميل عارا كن واليا بس كن كيني دارجيس في الأول ويتولي مرا دون فو لايف ما فوتر ايدي أدهضرها في الناس باسكو سي مون دوفوار اوطون كو سيتوانيان اوطون كذا قبايلي ويتكسور الثوض حركة مكيتش يتكس تقبايليتيو تقبايليت فاش يموت بابا تقبايليت فاش تجليما يتكس كتشيني اور ثوض كتشيني ويكش ماشي دا قبايلي انا غاوندي تصافي ديزاني انا ماشي دا قبايلي انا قلا غاتنتعيش وزاد با دي كابيل اه الور جو ساي دو d'élargir un petit peu l'idée. Est-ce que tu as dit maintenant la rente d'abord? La situation des Français maintenant a fait se défiler. Le connaître à dîner, شو سير سارتان تاع الدينارا خاصو تاع الدينارا ما سونا اول نسندي لا لاسومبلي ناسيونال لي سون نومبر اي فو ان موبيليزاسيون اي قاديرو لنا كذا كي تسامل كوادر حتى تفوتي روح حتى تفوتي سي بو طرا فينير كي طون جو وي قاد كي كنيو نحرم انت مورث فغان تورا كون الرن ذا لي زي سكالا فنسن ساكيس لا سي يون براك شويه نهضر في الناس ولا دوينا إن ياس سلف كاما سلي غاس دي لايف قد سولناك القبايل إلا ندي فرنسا تيدير ندي فرنسا إلا قد بوطيناك فرون ناسيونال تولا من الدونجي ندا أندا بغا نكون صوضا صوضا نكون ديجا الدونجي الحبس شتورا ولا شتي نخدم من ناري خلقتني ضربي كونتر لا كابيلي كونتر مثلا نسن إلا ندي قبايليين صافي دوميل دوبي 2020 وتقرا حذاري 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 أتونسيون أتونسيون Si vous m'avez écouté en 2020, c'est que vous avez fait un faux mais vous avez tout le monde revient à la réalité. La réalité, c'est que vous avez fait un faux choix. C'est à vous de la gérer, cette vérité. D'avoir quand même
une certaine détermination pour combattre ce virus de la Kabylie. C'est à vous, vous n'avez plus le choix. Vous n'avez plus le choix. فلق نكون ديت مورث وينكش من تروح مونير تترفد ما من كاين يرفد ما يمكن يفقع الى رار وتشفير غير يمكن ينيا وند اتونسيون لو دونجي سابروش ولاش اشوف انا غير ميك باسكو بور موا سي دو لا لاشتي اتجبد غير مالي وهاد القيمه غادي السيلونس لا نوثمثني وداخل لا نوثمثني ويلا قاتني تسلكه يتشايا غا كل بحر جو سوي ان بون ميتر ناجور ما زمرات سوفي ون سي ديجا سي ديجا سا فوالا ما استراتيجي Qu'est-ce qui s'est passé? Athanat Sawalna, quoi tu votes, la qualité de l'un des Français, le message est à vous. A tu votes, ma quoi, le Front National, rien à guerre, ou à quel est l'élève de l'Essen? D'une, tout simplement. D'une, il vous donne encore une mauvaise image après celle du Maroc, celle de l'Israël, de la Mauritanie, surtout celle de l'Israël. Ça joue sur la sensibilité des Algériens en général. Ce qui fait, ou est-ce que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que les Algériens ont déclaré la guerre directe. Ils ont déclaré la guerre entre les Ehoud. Tout le monde a dit que les Ehoud ont déclaré la guerre 6 minutes. 6 minutes, le Kouveïd. 6 minutes, il dit que la Kabylie est solidaire avec l'Israël. Ah oui! Alors. C'est pas au mon nom, tout simplement, qui parle. Mais qui je me sens vraiment concerné. Il a qu'à donner certaines vérités. Vous aussi, vous avez le droit de vous exprimer. C'est pour ça que nous donnons la pétition pour le remettre en place une fois pour toutes, de les déposer au niveau des instances internationales, au niveau des tribunaux, de des Français. Ben, chacun, à ce n'est quand même une fois pour toutes. Ben, mais elle est la pétition à Tilho, grâce à Mdoukali, ou à Tilho, mais ne vous inquiétez pas, il y a des gens qui sont sur le terrain, qui font du bon travail, un excellent travail. Alors, ainsi ou la guinre, le vote, le Front National. Le chadia, oui. Il y a un chou qui n'a pas de glen, je m'en ai dit, je m'en ai dit, une réforme pour l'immigration, ma'adana le pouvoir. La Kabylie ne sera pas concernée. La loi, c'est pour tout le monde ou c'est juste pour une partie de personnes. J'ai vu que des mecs ne disservent que jamais si on est sur ce sujet, mais on est sur quelqu'un qui n'est pas le marqueur. À qui est-ce que j'ai? Non. Elle-même. Les lois, une fois qu'elles sont, elles sont votées, c'est pour tout le monde. C'est qui est? Si ce n'est, tu penses pas aux autres Algériens? Arrête toi, je gagne. Arrête moi, tu en cas où? Comment ça va se passer avec tes frères qui sont là-bas, tes sœurs, les vieux, les vieilles, en Kabylie, tu ne penses pas à ça? Mais la ghalb, votre intelligence il est limitée. La ghalb, on n'est pas là pour refaire votre éducation. Vous avez aucune éducation, la ghalb, alors, la rage à la yéline. فات مثلا نون ايوا ثم ثنين ونزكا وقادي وندي قرن وربطو غير ثمورث نكيني ذا قبيلي ذا تزايرين اش نتخدم ما كاف خدم ايوا ثم ثنين نون الا ندي ثمورث اكتويلمون اكون تحاسب تخدم تا قبيليت مي وقادي الا نداك اش نتخدم بير الوغ سورون دون لوبليغاسيون دوني لوغ الجيريانيتي de dire vive M. Serwal, ben j'ai dit dire des Français, parce que Moulesh ils sont pas concernés. Vous êtes Algérien, malgré que vous êtes Kabyle, mais vous êtes Algérien, vous avez le droit à rien. Vous n'êtes pas considérés comme des Kabyles, parce que en réalité, ils sont plus Kabyles que vous. Ah, ils sont plus Kabyles que vous. Ça c'est prouvé. Mais tu d'un ni نادينا ديني عنك الور تحويس مبارتو لي مويا تاوي من القذيلة لدونجي وكي سي تان دونجي موا جو با لا ناسيوناليتي فرونسيز بور فوتي سي جافي لا ناسيوناليتي جيري فوتي دوما اكين فوت ضرو الفوتي مي
مرسي إمولاني ويدي إيدي شان كجيش سرو جزاس النيف أين كاش هذه فرنسا قيمة هذا كما كارد السيجور مي توت ان ريسبكتون لو بيي داكوي ثمور ثقيت في كاي الخير ثمور ثقيت رفديين وتنكر غارة مي باش تبدل لا ناسيوناليتي وجمير غارة جي با الكوراج جي با Je reproche à rien à ceux qui ont la nationalité française, qui ont gardé vraiment leurs valeurs, leurs traditions, c'est tout à fait normal. Ils ont la nationalité pour vivre tranquillement, pour avoir plus de droits, plus de privilèges d'être en France. On est bien d'accord. Mais là, الزول متر بركان سمحي كان تبوي ما كل قبائل الا اللي تيدير دي فرنسا اروبا طوار نون سولمون لا كريديبيليتي اصلا تروح بلوس هادي دير ندقي دي فرنسا كان دي اسكلاف اون كاو اون فيكتوار بور ليران الور سوا فضحهم Il y aura depuis l'existence de votre président en France de la Kabylie qui est côté zénithiagishen. C'est qui d'avoir fait la scène? La Kathniawi a rien mis de l'afsa. La Kathniawi a la Kathniawi a le guerre mou la chala. Awali warda, aske awali mitra berkan. La Merci beaucoup pour l'invitation. Merci, tu es le bienvenu. Merci à Mist Famid. Et déjà, le sujet, au Kabyle de France de voter RN le harkisme en costume cravate en même temps le deuxième sujet à développer tout à l'heure c'est le 5 juillet نهضر شي في مجهد ناتني رحم ربي في مولانا قلنا ثفن pour باشاني لي ليبر وكذا كي بغانا دغرنا اغرنا اللي استعمرني فرنسا نزي Voilà les sujets. Oui. Le sujet qui te bouille, c'est pas un sujet facile à la Koulihar. Ah oui, très sensible. Oui, très sensible, mais aussi c'est un sujet profond. C'est une question qui fait appel à d'autres questions plus importantes que le vôtre aussi. C'est là. Voilà le problème. Le véritable problème, le problème de fond, la problématique, c'est pas voter. RN a voté contre RN. C'est important comme sujet, mais il y a plus important. صحيح كان جد مغوال إلا يون دقي ونو حركي دقي يونو ماكيست إن ياك تويلي برثورة أرخيص أنك واك استعرفت ألو رما ذر قزي في الليض خدم الدم ميساج تورا سفينة كتيني دجا سوا دي زون كي ديفون ثمازيغت ألو دم ميساج دقي ثوالينا كل غاشي سفينة ما تصنط راس تبلو في ما تستمعوا مست مازيغ تاع مازيغ داي اللي كاين يحبس على كومبا في مازيغ تاع مازيغ تاع تندي جوجل سوض انت ركز نار جوجل تاع مازيغ تاع تسن اتسن اتسن دي لا كونستيتوسيون شماتو لي زميره راتي نال اي فيف عبد المجيد تبون اي فيف لا كليك اي فيف لي سيرفيس دو سيكوريتي كحمر انت مور تنسن كحمر انت مازيغ فوالا داي جيز مراده اسيني غير العرام كتش نكويك شنو نكويك اسكو سيتي اسي دو بوليسي ديال الجزائر ماسك لا كارت دونتيتي سي مازيغ تاتي غار اسكو سي هذا الطاس لي ميدسا اكدي يخدم لوردونونس لي فارماسي اكد سيرفين دو واش مازيغ داكور اسكو سي هذا الطاس لي فونكسيونير كي ميتريز تا مازيغ ديال لي انستيتيسيون
باش تصاود تكتب بوليسي دي البورنا دي لا يوروبا ما يفهم فيها والو ولا يفهم ديك الساعه شماك الوغ يفو ليسي لو طون طون و تبروفيتي ترى الكوينون اللي راه و تبروفيتي ترى سجون فوتر فافور كيما هو اللي كان يطرب بركاني الا قاتل الصرغه كاكي وكذا كذا C'est un fond de commerce, c'est un faux problème. Bien sûr, c'est un faux problème. C'est un faux problème. Zik, c'était un problème. Oui. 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 Ce n'est pas une propriété privée et ce n'est pas l'écriture qui va faire de toi un amazigh. Ça c'est sûr et certain. Oui. هاتنا نورشنا تكتب انت استمازيغ ثور رقمنا راه ابا سي بيان سي بيان سي سي ان افونتاج بوغ نو الى قاد لينا الطاسي مثلا تيتسالوني وكان ايوا كان بور لا ميتر بور لا ميتر سور لا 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 بياس ديدونتيتي سي تو تافي نورمال ما سكرو بوليس لا بياس ديدونتيتي نكوز مرا راه تسدي غار سي غراف سي غراف اي فو دو تون ديجا لفات نصوضي تا لا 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 كونستيتيسيون لفات تبض ارينا تبض راه جوجل سي اون فيكتوار سي اون فيكتوار ان استيما مي سي با سا بي وي كي تشرنا وي كي وانا رنا رزفيت اي جي سي دو روتينير تو لو موند رزفي الا خصها من جهه تشلي تشلي سوف لا سوف لا كارت ديدونتيتي الا خصها سوف باسبور تنادي كان لي لي فو بروبليم جاني كان مو جون كي زعما جون فو جون فو با كاسوا دي باسبور يتسلط والله هاسي جون دو Je veux que l'anglais, et celle-là. Je veux que le français, et celle-là. Je veux que ça aille eux. Oui, qu'est-ce qu'ils font des choses sur la machine et qu'il est non, sur la machine, et même dans le poser, il reste un à l'île nationale, il reste un homme scrivain, ou qui te laisse une chouette, qui est une chouette. Samson Tacvelli, Samson Tamazir. Exactement. Il doit guider le Farhansen. ايوه والله لو كنت نتنادي نروح على الزاز هاك ما انا لا زاك زوز نروح على الزاز وي وي شو تو في داكور افيك توا سي اون فيريتي اون سوسيتي اون سوسيتي كي كي افيك دي بروجيكسيون سيانتيفيك مودير سمحي كان قلت بارطاجي او ميم طون كمل اولي سا فو با دير شو مودرنيست اسو لاصلي ولاصلي وثاني لي طون كري واش واش يتسون واش واش يكسب وي وي اين اللي خليه بيرسون لو بو ميم دي فات فار اون لوا اكيدين نو سي با لا لوا اكسن لاصلي ولاصلي ويفان مين كون شو تنادي تنادي انت انت الدور سداس اذا شدنا ويثموثنا اذا شدنا ووجدوثنا ماشي زعما il faut pas qu'on verse dans le folklore او الفولكلور دي تساويرا ne sont pas des indiens de l'Amérique اه وي حتى سمدنا أرض والينا نشطح كني هذا هو زبون بس ماشي هذا تك تقبيليز ثاني فيس ماشي تاع تقبيليز تاع صور لو كان سان كان شي طاح تبغستا كي شي طاح تقبيليز ما تخدم ضلع جفن ما كينا تسولض كونتر تي فرير كونتر تي نتا اتونسيون يسون مالان سي بور ميتريزي لا ديسبورا ذا كيدي فرنسا بور لي ميتريزي باسكو ازكا لو كان هادي عندي لو فرون ناسيونال هادو غانا سينين هو مثل ضرر ديال الماك ماشي دا قبالك تشيني تي با كونسي واك ما الا الصح مارين لو بان يفافوريز لي كابيل ها برا دو اول ندازراين اه كيني ناتكش مرات مورتي كتشيني نو كتشيني دا قبالي دالجي كتشيني دا قبالي نوهران كتشيني دا قبالي تلمسان نو نو تي با افيك لو ماك تي با كابيل ديجا نانتي دا مليار دو فوا ماشي ان فوا ماشي دو فوا ذي الحركة ونسوارا نزنزني فينا تو سكي سون سوي الور ايماجين توا سون اسند غادي سات اوكازيون غير فاس نسنا اغس نقرن كملا والي نو جو ريفيان فكر ديك سوالا الفوتاكي بور ال Rassemblement national, la question est beaucoup plus compliquée que le vote. Bon, c'est vrai, le vote qui vous dit que c'est le RN, c'est pour, soi-disant, pour eux, ça va nuire à l'Algérie.
Ok. Or, Ouzrane, elle a voté RN, au contraire, c'est la France qui va payer le prix. Exactement. Non seulement c'est la France qui va payer le prix, mais c'est Chourine, Zelzera, Santan, que ça a qu'un petit robin, tout simplement. C'est ce que j'allais dire. Inès Abdelmajid, tu peux nous dire qu'elle a dit qu'elle a Ouzrane, elle a dit que il est exceptionnel. Il est exceptionnel dans le monde. Non, non, mais qu'on le veuille ou pas, c'est la France qui a besoin de l'Algérie, c'est pas l'Algérie qui a besoin de la France. Bien sûr, c'est la France qui a besoin de l'Algérie, c'est pas l'Algérie qui a besoin de la France. Mais oui, quelque chose qui m'émène. RN, ça veut dire que c'est ce qu'a dit RN, comme quoi, ça veut dire que RN est gardé, c'est un allié de connu. Voilà, exactement. C'est ce qu'on appelle ça. Ça, c'est la même méthode, le colonialisme. Les troupes de Bijar, vous avez dit qu'il y a des supplétifs. Oui, exactement. C'est deux vieux qui. Donc, c'est la même chose. Car le max, c'est le harkisme 2.0. Oui, oui. Donc, on se demande de l'Algérie. Donc, vous avez un risque, vous avez un risque de l'Algérie. Il faut nous épargner, nous connaître. Oui, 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 actuellement. Oui, bien sûr, nous y sommes fous, les Algériens, bien sûr, moi je suis solidaire avec tout ce qui touche mes frères et sœurs. C'est tout à fait normal. Je pourrais te dire, mais qui ne réécoute Améroche, j'ai créé un Khalidis Mours, un Khalidis 7, d'être français, ça ne m'intéresse pas, je m'en fous éperdument. Mais tant que je me sens aussi concerné que. Tu as compris? Oui, bien sûr. La même chose. Voter RN, c'est parce qu'ils ont le harkisme dans le sang. C'est des traits qui. Ah oui. La trahison, elle est génétique. Mais le vrai problème qui se pose à Mérouche, on doit en parler sérieusement aussi. C'est le même problème. C'est toujours la même chose. Pourquoi dire que je vais voter? Le problème qui se pose, pourquoi la communauté de l'étranger, la communauté de l'étranger, ça fait longtemps que je suis là. Normalement, je me suis dit les candidats, je laisse voter maintenant. Exactement. Très bonne analyse. C'est ça, c'est ça le problème. Il y en a qui de problème, mais beaucoup plus profond. Normalement, je n'appelle pas la communauté à voter. J'appelle la communauté à être candidat, à avoir des candidats au sein de ces partis. Oui. C'est à eux de décider leur destin. Il faut sortir du rôle du votant au rôle de candidat. C'est la même chose. Le plus important d'être acteur, mais pas spectateur. Voilà ce que je veux dire. Donc normalement, c'est une bonne chose pour notre communauté pour qu'elle s'investisse d'ores et déjà dans la politique vie. Il faut que ce soit les rouages. C'est qui s'aime Zouarou, 6-9, nous avons une forte communauté à l'étranger. Le problème qui se pose, elle devait se constituer en tant que lobby, en tant que force. Il faut capitaliser sa présence à l'étranger. Il a qu'à Tvets, Venimenis. Et les autres communautés, c'est le cas où ils sont en Nézon. Ah. Et là, non. Oui, non, là, nous, regarde, c'est Mhiye, là, nous, regarde, il se mende des lives, Zouaf, et qui radie le hal. Mais c'est là que nous, Zouaf. Zéan, c'est Zouaf. Oui, Gédagé, Zouaf. Ah, oui, Gédagé, on ne peut pas les appeler autre chose, Zouaf. Bien sûr, c'est. Oui. Avec le temps, c'est là, le harkisme à Inani, le harkisme, il y a la tête haute. Mais ça fait longtemps, Venet. Mais ça fait longtemps, Venet. Mais ça fait longtemps, Ben. Elle a dit une chose. A voté RN, a voté Hitler, a voté Pinochet, a voté Mussolini, a voté Ezad, a voté Chaussisco. Nous connaissons le Lera. Ah oui, jamais. Mais jamais. Bien sûr. Mais qu'il y a une chose, je suis sûr de ce que je dis. Lucan,
لو كان باقي يقاركم الله يرضى الله يرضى دغرا كومونتيرين سوايو لك انك كوم تو حركي يا امير شنو اذا حركي انوا انوا اذا حركي داك الشيء تقزبني مارين لو بان اللي صرا لي المروك ناخذنك نك الجيريا علي مالغري جافي دي ديفيكولتي مي الجيري سي هاد قدام من كاستوا د ما باجلي الانتر ديو حركي وي وامير وي البروبليم كنسقسي بكيتوي يتوي دم بالنفع عني الله غالب قلت نيتي جينيتيك غورسن الحركيز ما نيتني جينيتيك جينيتيك سلي غاسن توتالور دي لايف سلي غاسن دي لايف ما سيرما من راه يقيم بوش بي قيم بوش بي ام هاد السوالين سي سكي نو زارونج داني قلقني لا كابيلينغ سي الفرون ناسيونال اكسيترا الا يون جامي هضرات في اللاس باسكو جو كالكول ميم با الساكي واقيلا ذلوان يون يوني لا ثاك يون برويضا كني يخدم زعما تاع سرثيث شحال هي الا يون نرجعوا غادي تسمح غادي تسمح يا امي راجل كتبها تسمح لي سمحي لي لا ولا غيونا ما كاين فيديو لا داس يا تروز انا كاتر شاني تي يونا كاين يونا كابيتشو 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 سو تشافو زوينا فشوف هاد الهضره يا انا شو بغيت تدي بون جو سيت با سون نو سي بو نو با لو فات لا بوبليسيتي باسكو متر بركان كي بار دون بيرسون سا دي سوجي وي دوني دو لا كونسيديراسيون الور كوينا سيتي لا سيربيير دو ريجيم بوتفليقه دو سايد واوي بيان سور الى خدم ذا قداش كل 5 بريمير موند ذا قداش 5 موند ذا ذا يوبا سمو قراثي جافي اون افير جافي اون اوديونس ماشي مشاورنا ماشي دي تيزي جي توبيجي دو ديبلاسي سور الجي تريبيونال بلجي واش بعد هذه بين رمضان فوالا جي اون اوديونس دي نروحها وفيرت فين تيمونياج ذا ذا تيموني كونتر يوان المحركي أسيد القاضي هو اللي دار أسيد القاضي هو أسيد القاضي شاهد أسيد القاضي كنت في فرنسا هو اللي قال لي دير هذه دير هذه ناس يدينا ربي إلى وقبل الله كقول هاوي